bidiwa Matshediso Mosalagae ke ga kile go tlhama ya mituro e khutshwane, but I'm not sure gore a ne kana khutshwane ke ta bo ke emetse her niece and nephews. Ne re mmitsa Maintoti wa Mamokeng ha re mmoka. Malume no gona le Christmas and ne re ntse ka posthareng ka kwa today lanthareng bona re dilo go supeng. Okay. I guess non like I think that the connection is somewhere. But then I am I met Mama Lume. Ke tsa gore lentswe la me le ta utlwala ke motho yo buang e le tiro ya me. I met Mama Lume nako ene a ta go introduce ke Malume kwano re ta go montshiwa, and then after that re boritsana mo letong ditogolo tsa gwe re 12 ka palo, mme rothe Mama Lume o ne a re rata, o ne a batla gore re tshwaragane, a dumela gore re tshwantse gore re tshegetsane. Mama Lume ene le motho e leng gore ne re ga o sa dira sente wa go bolela gore nya mme ga go dirwe jana go dirwa yana. So that be ke bona gore ke motho e leng gore o bata dio di dirwa di thamaletse. Ene re hali tumalane gore le dira sengwe le ene o na sa imele gore o more ore she would always make sure that she follows up. I check up her. How far are you? And that alone, supportive. And some other things in the there is so much that I learned from her concerning investment and numbers. Ne le motho o bereka lead number. And ha ke ntse ke anywa mo go ena na be ke khona go bona gore numbers are just numbers. Batho ba di accounts they would attest to that. Ona ka a bua ka million as if o bua ka 10 pula. O bo khona go bona gore okay go riana 1 million ga se dio tse leng gore di bua hela mo TV. She would teach you if you are to do this mobile, always make sure you follow up on what you are doing so that you do. Una a go rotwetsa gore ha o dira sengwe le ka gore o nne le mothala gore o kgone go bona gore o thaela ha kae ga o thaele ha kae. Na kwena mpolela gore ga tsoga a sana ona a bona spatela that was in 2019. Re ne ra bua, and then ke ga kolgale ke mara ke re o dumo ro rapelang ga o palwe ke sepe. And we traveled this journey together. I was very hopeful for things would not turn out the way they did. Haribula mo Pesalema 34 verse 18. Ya re modimo o gaogile ba batho begileng dipelo. So mona go nya go nteno re beile mo modimo. Ke dumela gore modimo o tla re tshegetsa and the thato ga go e tla diragala. Ke batla gora madiponga ke re modimo teng. Modimo a re ke ena a itselena no la na le rona ka matshelo a rona. Mme mo tsatsi la go mpieno ke dumela gore thato a modimo it will prevail at the end.
ke tla ema go le ka Thank you very much. Sefela so se meletsa Leti Sekana ele No, not Leti. Mwemedi wa bontsala ya go tloga mo go bana. Ehe. Pele ga ditsala ile Alice Maropele, Mary Mokwe ba goro. De rupe mwemedi wa bontsala go tswa go mo go bane. Selo se sa re fe. Ba go batseng. Dumelang bagolo ke tla le dumedisa ka leina la ga Jesu Kriste. Ba gaetsho le bona ke kgona gore ke eme ha ke le kana. Ke dumela gore ke strength se ke ne ke se hiwa ke my mother. Ke kopane le mme Dipong ka ga se itse ka 2013 nako ene ke le 22 years. Ke ne ke sena ngwana. O na mpitsa re Mabokwetse. O na mpitsa re Monana. Ke mago kwa na mpitsa ka one. So ha ke simolla ke bereka ko bankeng ke ne ke le tela ene ne le supervisor a bereka under personal banka rekisa. So se ke se ithutileng ka Medipong ka o na nkamogela ana le mma rapelana Simoli a rapelana ne le basadi bagolo ba ke reng ke batsadi bane e ne le ditsala tsa me mebile ne ba mpha tough love. Ga ke simolla ke tsena ka banka ba re monana ga o to go ja di era tse re di jeleng ha re lekana le wena. Ga o to go applyela loan lo injwa madi a gago for the next 3 years. Ha o tse loan ha o re ibile ga o reke dijo. So ne bana ba tla ba pakile di thogo ka moso eng and I would pay ba mpolela ke sa itse gore ka ntse ke duela go ta kere every day o ja mapakiwa o ja lunch. So wa re duela re go tela ka dijo. I didn't know gore these ladies they were sent by God to me. They opened me an account mo hardware ko Mochudi. They deposited that money. I didn't know gore ke bokae. I was so shocked the hell one day go te account a go e machua tsa mo go tsa diteng. Ha go ntse go tsama ke motho o lorato o bothale the wisdom na sa share hela le nna ba bane ba mutwa ba ne ba mutwa nna na sa ntshabe nna mpitsa gore monana ha o to go ntsaya na o le kananyana ke tla tsoga ha go dimo ga gago monana mo bokwetse ha o to go ntsaya ha pay slip ele tsana ke sa itse gore ga te insurance ke ngwa mpolela o tshwanetse go insure batho ke ne ke sa itse dio tseo di investment I started botshelo ke mongwe wa batho ba ba blessed and lucky to have met this lady. She was my prayer partner every day. Ha ke sa moletso tanteletsa re ngwana o lebetse gore o rapela o lebetse gore o ba le Bible. Ke motho e leng gore ke ne ke tsena kereke batho ke kgona go boela ko tase but she kept me anta are. My mother ga simolla gore a lwale gore le nna ke ne ke ganetsa ke ne ke dinaya ke re motho o pelo ente yana batho a lwala hela batho ba modimo ke ne ka tsena mo fasting ka create di group ra rapela because go simolotse a ho hetse ba ga so that the fasting it almost killed me ke ne ka robega the day a simolla go bona. Another thing we had in connection ke gore ke hirilwe the same day le ena ka di 3rd of December. So every year ka di 3 tsa ga December re ne re itumela gore ngwanaka cause ke ha ke hirwa ke le thalara ke hirilwe ka satsile le ha ke promote wa go bereka ha lente ke the same day. So ke motho e leng gore ha ta mo botshelong ja me ga ta hela
a le one ke ne ka kopana le ba lelapa la gagwe le ba ko lapeng le bone ne ba mo itse. This is my aunt. Ne ke le a nyalwa ke le best lady ya gagwe Mrs. V o na le teng. Ba gaetso me yo ga gompieno a simologelwa ke khupelo o ne a nteletsa re monana bona gore re tla re lwantshana le bolwetse jang gompieno a ke ikutlwiseng ka re mother se ta ke tsae leaf I don't know this is just a smallanyana thing we pass it through bigger things don't worry ra auntie ga go apply le leaf le tele mpone ka di 3 ke sa tlhaloganye gore she was speaking in parables ba gaetso la tsatsi la di 3 ha ke se ke bone boroko even my mom I couldn't sleep the whole day that is why tsatsi la ha ka thokagala ke sa khona go bua lana because botsara a teng ke ne ke thotse bosigo ke sa robala ke sa itse gore go diragalang gore ke gateletswe ke le bokoa ke sa itse gape ke bona le se di yana le lentsintsi ke ipotsa gore gate go iregala kante ke gona ha ke tata ke latolelwa motsadi o wane ke kopane le motsadi ke sena ngwana ke na le bana ba le babedi ke ntse ke le motsetse mother se ona nthapela every check up a mene ke setse go ne go ngafektile ke lwala di BP mmena a lwala something bigger than BP na a nthapela ba gaetso ke lathegetswe ke motsadi ba gaetso ke kopane le mme ke sena le haile one room gompieno ha di message tsa di rental di tsena ke dumela gore di a go mbora ka gore ke ne ke molletsa ke mmotsa gore mothers what is the next step ke ne ke itse gore ke motho eleng gore ha ile gore ke tshameka ka dipalo ke itse gore ke na le motho eleng gore ke backup plan name ebile ha o dira sengwe ha ke akanya bo go aga ga go te mo go torauwang ka lebogo o go yo advise gore dira plan Mr. Muganga ga wa lathega fathers magasitse ke motho o ile nthata ba gaetso ko le tlhakane la o rapa nna ke tswa ko serwe o ntse kwa ga my aunt a goroga ke motho eleng gore o ne re ga re dumalana gore monana o patša rumuha ha ile gore nna ke tsamaile ke ile go tsaga tsame ke tautwa ka ena nteletsa re ke na le baagi ba gago ha re busy re mo site so ke motho eleng gore o ne a mphusha e se ka tsa botshelo hela le ka tsa tiro le tsa mojolo na mpolelela gore monana ga wa tshwana gore o nne o ka re yaanong o talusa focus direla bana ba gago botshelo so ke motho gape yo eleng gore o na ntsang advice gore he who finds a partner would prosper in life ke motho o na encourage lenyalo ba gaetso na mpolelela gore mabokotse le misa matshelo a gago a wa tshela a ko settle utwa bothoko gore my mother o tsama a sa nyadisa ke ikutlwa bothoko gore my mother o tsamaya ke fila gore o ka re o ngwagetse ka gore we were supposed to meet on this weekend and ka nna ke le motho ne ke bua thata le ka video call ba ga tsona ne ke bona a ka re go a tsolohetsa wa hola ke motho na ele gore even the last call I don't know how it happened we recorded she was praying for me o nang advice gore monana la go ka nna thata jang tswela o tshepe mo modimo monana tswela o ntse o nthapelle mme ke ne ka rata go lela ha le sugitubega ka bona gore ka re ke ta tswa mo tumelong ya ga my mother o na nthuta mpolelela gore ka gore ke swela mo go Jesu Kriste ga wa tshwana gore o tete o lele o tshwanetse gore ka letsatsi leo o celebrate jaaka ke kgona go bua le lona yana ke le mo bothokong ha se ka go rata ga me ke dumela gore ke maatla a modimo le support a gago tiro e re bereka re bua le di customer ene re every sales presentation e ke yang go dira onta a re monana itse ya ka ke le customer o presentele that lady she has taught me well I've been taught by the best ba gaetso ke kopa gore ba ile gore le ne le ntse la na le tumisanyo mo go le SSV ale ha botlhale bo amo go khomotso bo khalalelo ba gaetso re anyile go le go ntsi mo mmengole re dule ke ka re dule mo poverty ba gaetso because of that lady ona a re encourage le go utwana le masika a rona di jaaka le bona gompieno ke tilele malome ke tilele my mother ke tilele ngwana ke go less than 3 months ke bona gore hanka ke ka thoka go ta go boloka mogakayo ba gaetso mmeyo o robetse ke dumela gore ha propeta ile la ra go kopana le ene she sleeping peacefully tiro we dirile na mo go nna ke kare tota this lady o dirile tiro ke ne ke eta ke delay ya go mmona because ke ne ke feel gore the moment ke a go mmona she's going to sleep well because nna ke re ha ke le pregnant every day this lady would call me le mma ga se itse ma mosadi mogolo go tsa go mo go bana nna nthare mma
ke ne ke nna ke go utlwa everyday ne ke itse gore re beile botsetse ne ke itse gore re mo di-showereng every part of my life that lady has always been there jaanong ba gaetsho ke ne ke kopa gore a re go motsegeng re itumelele botshelo ja ga Mediponka a moya wa gagwe o robale ka kagiso moemedi wa bontsala ya go tswa mogobane